Daniel pennod 2 ac adnodau 29 hyd at ddiwedd bennod 49. A hyn o gyda'n gilydd i ni moyn edrych ar y freuddwyd a gafodd Nebuchodonosor. Wi am fynd trwy'r adnodau gyda chi yn gyntaf ac wedyn cymhwyso y gwirioneddau sydd yn yr adnodau i ni. Felly i ddechrau, gadewch i ni fynd trwy'r adnodau yn weddol brysiog mwyn i ni ddeall y manylion yn gyntaf. Mae gyda ni tair adran yn yr adnodau dan sylw. Yn gyntaf, i ni'n cael Daniel yn disgrifio'r freuddwyd i'r ymerawdwr. Adnodau 29 hyd at 35. Mae Daniel yn dechrau, wrth gwrs, trwy egluro wrth y brenin, mae nid i ddawn sydd yn gyfrifol am yr esboniad, y dehongliad, ond fod Duw wedi datguddio fe iddo fe mewn breuddwyd. Wrth egluro y freuddwyd, mae e'n dweud wrth Nebuchodonosor i fod ar ei wely yn cysgu ac i fod wedi gweld delw fawr iawn, delw llachar, delw o ddyn. Nawr, dydy e ddim yn dweud hynny yn syth, ond mae hynny'n dod yn amlwg wrth i ni fynd trwy. Ac wy'n credu fod hynny yn bwysig i ni. Ac mae'r olwg o'r ddelw yn codi arswyd ar y brenin. Daniel yn mynd ymlaen i roi disgrifiad manylach o'r ddelw. Pen y ddelw o air pur. Mae yna 4 ran i'r ddelw. Pen yn air. Yna lawr i'r bron a'r breichiau, arian. Y bol a'r cluniau, pres. Y coesau o haearn. Y trad yn gymysgedd o haearn a chlai. Sylwch wrth i chi fynd lawr yn y ddelw, mae'r gwerth y metalau yn lleihau. Yna yn y freuddwyd, mae Nebuchodonosor yn gweld carreg. Ac mae'r garreg yma yn ddiddorol yn dod heb ei naddu. Wedi ei naddu, ond heb gymorth dyn. Hynny yw, dydy dyn ddim yn gyfrifol am y garreg. Dyw dyn ddim yna yn naddu. Mae yn dod yn oriwch naturiol fel petai. Ac mae'r garreg hon yn nesau at y ddelw ac yn taro'r ddelw wrth ei draed ac yn malirio y trad, y coesau, ond yr holl rannau. Mae'r holl rannau gyda'i gilydd yn cael ei dryllio. Y darlun sydd gen i yw chi gyd wedi gweld y ffilmiau yma o bloc o fflatiau. A chi wedi gweld y ffordd maen nhw'n cael gwared nhw y dyddiau hyn. Maen nhw'n dod yr explosives lawr y gwylod ac wedyn rhywsut maen nhw'n gallu reoli'r peth
fel bod yr bloc yn cwympo fel hyn, jyst yn malurio, a na gyd sydd ar ôl yw cwmwl o fwg a llwch hobman. Dyna sydd yn digwydd. Mae'r garreg yn taro fel bod yr holl ddew yn cael ei malurio ac fel is yn y gwynt, cael ei chwythu ymaith. Ond mae'r garreg yn aros ac mae'r garreg yn tyfu. Ac yn tyfu i fod yn fynydd. Ac i fod yn fynydd sydd yn llenwi'r holl ddaear. Yr ail ran i ddyn o air. Mae'n cynrychioli Babylon hefyd, pen o air. Ar ôl hyn, medde Daniel, ar dy ôl di, sef ar dy ôl di a brenhiniaeth Babylon, mae yna frenhiniaeth arall yn mynd i ddod. Dyma'r arian, sef y bron a'r breichiau gwanach nath i, medde Daniel. Mae hyn yn cyfeirio at ymerodraeth y Mediaid a'r Persiaid, a fyddai'n dilyn ymerodraeth Babylon. Y trydydd ran o'r ddelw yw'r bol a'r cluniau o bres. Brenhiniaeth arall yn mynd i godi. Brenhiniaeth groeg, teyrnasiad groeg. Ac yna fe ddaw pedwerydd ran, sef y coesau a'r trad. Rhain o haearn yn gryf, fel mae haearn yn gryf, fel mae haearn yn malurio pethau. Mae hyn yn cyfeirio at ymerodraeth Rhufain a ddaeth am malurio popeth. Ond, fe fydd yr ymerodraeth yma'n ranedig. Fe fydd y trad yn gymysg o haearn ac o glau sydd ddim yn cymysgu yn dda iawn. Felly 4 ymerodraeth sydd yn y Breuddwyd. Beth am y garreg? Bu Duw, medde Daniel, yn sefydlu brenhiniaeth. Nas difethyr. Bydd dim terfyn ar y brenhiniaeth. Ac fe fydd y brenhiniaeth yma yn dryllio ac yn rhoi terfyn ar y brenhiniaethau eraill. Y garreg yw'r arglwydd Iesu Grist a'i deyrnas e. Nawr, y drydydd ran yn yr adnodau yw fod Daniel wedyn yn cael ei ddyrchafu gan Nebuchodonosor, adnodau 46 hyd 49. Mae Nebuchodonosor yn plygu o flaen Daniel ac yn dweud wrtho fe, 47, yn wir Duw y Duwiau ac arglwydd y brenhinoedd yw eich Duw chwi a datguddiwr dirgelion. Mae e'n cydnabod mae Duw Daniel yw'r gwir Dduw. Mae'n dyrchafu Daniel yn ben ar dalaeth Babylon, ac mae Daniel yn gofyn ar ei Siadrach, Mesiach ac Abednego cael ei gwneud yn llywodraethwyr yn halaeth Babylon. Nawr, dyna'r hanes i ni, dyna'r manylion yn y benod.
Felly am weddill y bregaeth nawr, ein ni am gymhwyso hyn I ni. Beth yw'r gwersi I ni? Beth yw'r cymhwysiad I ni? Ga roi 4 I chi o'r adnodau hyn. Cymhwysiad neu gwirionedd cyntaf allwn ni ddysgu o'r adnodau. Mae hanes yn llaw Duw. Mae hanes yn llaw Duw. Mae Duw fan hyn yn rhagfynegu y dyfodol I Nebuchodonosor. Mae'n gwneud hynny oherwydd mae Duw yn gwybod beth yw'r dyfodol. A dim jyst nawr wythnos, ond canrifoedd sydd yn mynd I ddilyn. Mae'r dyfodol yn eglur I Dduw. Mae'n gwybod am yr ymerodraethau yma sydd yn mynd I godi ar ôl Babylon. Mae'n gwybod bod Babylon yn mynd I ddod I ben rhywbryd, a mae'n gwybod beth sy'n mynd I ddilyn hynny. A mae'n gwybod oherwydd mae'n trefnu y cyfan. Bydd wedais I pan dechreuon ni ar y gyfres hon, a'r cyflwyniad, bod rai esbonwyr, ac felly rai gweinidogion hefyd, a phroblem gyda, wel beth wedi gael, wyddyn gwybod os mae'n Gymraeg cywir, ond proffwydo rhagfynegiadol. Proffwydo rhagfynegiadol. Mae problem gyda nhw, gyda fod y Beibl yn rhagfynegu y dyfodol. Dydy hynny jyst ddim yn digwydd. Dydy hynny jyst ddim yn bosibl. O leia mae'r bobl hyn yn onest, o leia mae'r bobl yna yn wir wedi ystyried beth mae'n golygu I rydych chi am ffilmiau. Ni'n meddwl am ffilmiau sydd yn ceisio disgrifio dyfodol. Mae mor anodd, achos does neb yn gallu rhagfynegu y dyfodol. Y syniadau, a weithiau mae'n eitha da, ond weithiau mae'n bell I fod I ffwrdd o'r gwir. Ond ni'n siarad yn fwy manwl am hynny, na hynny, am yr hyn sydd yn mynd I ddigwydd yn dyfodol. Felly mae'r bobl yn dweud, gallai hyn ddim fod yn wir. Achos mae mor gywir, dydy'r jyst ddim yn bosib. Ond dyn ni'n dweud, does dim byd yn rhiannodd I Dduw. Oherwydd mae Duw yw e. Dyna'i broblem nhw mewn gwirionedd, dyn nhw ddim yn deall neu'n credu mewn Duw. A beth yw Duw? Bod Duw yn anfeidrol. Bod Duw yn holl a lluog. A fydd dim yn amhosibl gyda'r arglwydd. Mae'r Beibl yn gofyn. Mae'r Beibl yn dweud, Diarhebion 16 a 33, fwrw'r coelbren i'r arfed, oddi wrth yr arglwydd, y daw pob dyfarniad. Byddwn ni'n cyfieithu hwnna fel hyn. Mae Duw yn gwybod beth yw rifau yn y loteri yn mynd I fod wythnos nesaf. Does neb ar wyneb y ddeiar yn gallu dweud, ond mae Duw yn gwybod. Oherwydd mae e'n trefnu. Hanes. Dwi'n cofio Paul yn sefyll yn Athen ac yn pregethu wrthyn nhw ac yn dweud y geiriau hyn yn Actau 17. Wnaeth ef hefyd o un dyn yr holl genhedloedd I breswylio ar holl wyneb y ddeiar gan osod cyfnodau penodedig a therfynau a'i preswylfod. Mae Duw yn gwybod terfynau pob person. Mae e'n gwybod pryd y mae yr arlywydd Putin yn mynd I ddod I ben. Mae'n gwybod y dyddiad. Mae'n gwybod yr awr. Mae yn I lawer. Mae hanes
yn ei law e. Rheolir pob byd i ni'n canu, gan air cadarn i o'r. Diogel o hyd yw daear y môr. Mae Duw yn gwybod. Mae'n gwybod am yr wythnos nesaf. Dyn ni ddim, ond mae'n gwybod. Mae hynny law e. Dyna'r cyntaf felly o'r gwirioneddau a'r cymwysiadau i ni. Yr ail. Mae'r ail yn hir gyda fi o ran y frawddeg. Ond mae'n bwysig. Mae'n meddwl yn bwysig i fi trio rhoi cymaint o ni'n gallu mewn, achos mae hwn yn dod yn ei agosach at y breuddwyd a'r prif neges sydd i ni fan hyn. Plis canolbwyntiwch, wi ddim moyn ail ddweud e. Chi ddim moyn i ail ddweud e chwaith. Dyma'r ail ben. Mae ymerodraethau, brenhiniaethau, llywodraethau, sefydliadau, cymdeithasau, cynlluniau, gobeithion, a syniadau dyn yn siŵr o gael ei dryllio, neu chwalu, a'i dinistrio. Oedd roedd y ddew yn cynrychioli ond teyrnasoedd pwy? Dyn. Beth oedd y ddew? Pan o'ch chi'n edrych ar y ddelu, beth o'ch chi'n gweld? Dyn oedd. Ddew o ddyn. Oedd e'n gyfan. Un dyn, un corff, un cyfanwaith oedd yna. A dyn oedd e. Pen, breichiau, bol, coesau, dyn. Un ddew. A dew oedd. Mae dew yn enyn addoliad mewn rhai yn dydy. Dyna beth yw dew. Mae hynny'n arwyddocaol. Roedd na ogoniant yn perthyn i'r ddew yma. Roedd hi'n llewyrchu. Roedd hi'n codi arswyd ar y brenin. Roedd rhywbeth yn creu argraff am y ddew yma. Dyn. Ond mae'r ddew yma yn cynrychioli dyn yn ei wrthryfel, yn ei elyniaeth, yn ei farchder, yn ei hunan reolaeth. Dyna sydd gyda ni fan hyn mewn gwirionedd. Dyn heb ddew. Roedd y pen yn cynrychioli Nebuchodonosor, ond mewn gwirionedd roedd yr holl ddew yn cynrychioli Nebuchodonosor allan ni ddweud, a Babylon, a phob ymerodraeth a brenhiniaeth oedd ei ddilyn, fel ni wedi dweud. Ond mewn gwirionedd, tu hwnt i hynny hefyd. Tu hwnt i ymerodraeth Groeg a Rhufain, pob ymerodraeth lle dyn sydd yn ben. Mae pobl yn meddwl i bod nhw'n gallu byw i bywyd heb ddew. Mae nhw'n gallu reoli bywyd heb ddew. Heb i gyfreithiau e. Heb i lyfr e. I ni yma yn 2023. Ac yma'r un peth. Mae pobl yn dweud, does dim angen Duw arni.
Mae'r adnoddau gen i fyw heb ddiw. Does dim angen Duw arno ni. Allen ni creu ein deddfau ein hunain. It matters not how straight the gate, how charged with punishment the scroll. I am the master of my faith, of my soul. I am master of my faith. Nebuchodonosor, a neges Duw i ni yw, os nad yw Duw yn ein bywyd ni, dim ond un, os mae dim ond dyn sydd gyda ni yn ein bywyd ni, dim ond syniadau dyn, dim ond doethineb dyn, trad o glai sydd gyda ni, fel y ddelw. I ni mewn peryg mawr. Achos ni'n mynd i ddisrywio, ni'n mynd i cael ein ddisrywio, a dadfeilio. Dyn ni ddim yn mynd i bara. Ffrindiau, fel wy'n dweud, yma sydd yn nodweddu ein hoes ni. Beth yw pethau sydd yn nodweddu ein hoes ni? Seculariaeth. Beth yw ystyr seculariaeth? Seculariaeth yn dod o'r gair Lladin, seculum, sydd yn golygu y byd. Y byd hwn, fel mae'r Beibl yn sôn am y byd. Seculariaeth, dim ond y byd sydd. Does dim byd arall. Does na ddim fyd ysbrydol. Does na ddim fyd tragweddol. Dim ond y byd hwn. Materoliaeth. Beth yw materoliaeth? Wel, dim ond mater sydd. Dim ond pethau i chi'n gallu dal gafel. Dim ond pethau i chi'n gallu gwynto. Dim ond pethau i chi'n gallu gweld. Dim ond pethau sydd yn gallu clywed. Na gyd sydd. Does na ddim byd arall. Resymoliaeth. Rationalism. Beth yw hwnna? Wel, y gred bod yn reswm ni yn gallu datrys popeth. Mae dim ond yn reswm ni sydd. Does dim eisiau dim byd arall. Ffolineb yw edrych am rhywbeth arall. Does dim eisiau dim byd arall. Mae'n reswm ni yn ddigon da. Humanistiaeth. Mae hynny'n esbonio ei hun. Humanistiaeth. Dim ond y bod yno. Dim ond dyn sydd mewn gwirionedd. Delw yma, ffrindiau. Dyn, chi'n gweld. Dyn. A beth yw'r neges i ni? Traed o glai. Mae'n mynd i cael ei ddinistrio. Mae'n mynd i cael ei chwalu. Beth yw hanes y byd? Hanes dyn yw hanes y byd, yn difyn. A sut ni'n disgrifio hanes y byd, neu gwareidra civilization? Mae methiant. Mae dadfeiliad, fel hyn mynd lawr o ran ei werthau. Pob ymerodraeth sydd wedi bod. Ac fe fydd, mae'n dod i ben. Ni dal yn dysgu'n plant ni esblygiad yn yr ysgolion. Esblygiad! Oes bobl wir yn credu esblygiad gyda beth ni ddim yn trwy, fod dyn yn gwella, gred yma ni'n gallu neud e. Fe fydd pethau yn gwella. Fe fyddwn ni'n cyrraedd rhyw utopia. Does dim angen adnoddau eraill arno ni. Pwy? Ddynol. Yn cofio Salm 1? Gwynau fyd y gŵr neu rodia yn hyngor yr anifeolion, ac ni saif yn ffordd pechaduriaid, ac nid eistedd yn eisteddfa gwadwarwyr, ond sydd ei wyllus yn hyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio neu gyfraith ef ddydd yn nos. Mae'n disgrifio yr un sydd yn nawr Duw, ac e fe a fydd fel pren wedi ei blannu ar lan afonydd yfrwydd,
Ar hwnna fydd ei ffrwyth yn ei bryd, a'i ddalen ni wyl, a pha beth bynnag a wneir, fe a lwydda. Ond, adnod 4, nid felly y bydd yr aniwiol. Pwy yw'r aniwiol yr un sydd yn dweud ys dim Duw? Does dim eisiau Duw arna i. Nid felly y bydd yr aniwiol. Ond, sut? Fel manis, fel beth ddigwyddodd i'r ddelw. Mae garreg yn dod ac yn malurio, ac mae'n troi mewn i ddim byd. Manis ar hwnna chwal y gwynt y maith. Psalm 2 hefyd. Chi'n cofio sut mae hwnna'n dweud? Am y brenhinoedd ffôl yn codi yn erbyn Duw a'i grystef, dryllu hwynt a gwialen haearn, maluri hwynt fel llestr pridd. Os mae yna gyd sydd gyda ni, ffrindiau, yw ymddiried mewn dyn a pethau dyn, byddwn ni cael yn malurio rhyw ddydd. Trydydd gwirionedd i ni o hyn. Mae yna deyrnas arall i'n dwyfo, heb derfyn iddi. Teyrnas yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw garreg, fe a'i deyrnas. Fe ddaeth o tu fas i'r ddaear yma. Dyna arwydd y cad, fod e wedi naddu, nid trwy law dyn. Fe ddaeth tu fas i'r ddaear yma. Roedd e'n bodoli cyn y byd. Ac fe ddaeth i'r ddaear yma pam yn chwalu. Chwalu teyrnasoedd di-ddiw dynion. Fe ddaeth e'r byd yma mwyn sefydlu teyrnas well. Teyrnas ddi-sigl. Teyrnas fydde'n para. Nid fel teyrnasoedd y ddaear yma. Edi farhewch, medda fe, pan ddechreuodd y bregethu. Canes nesaf, teyrnas nefoedd. Fe ddaeth ei sefydlu teyrnas nefoedd. Fe ddaeth e'n fach, fel y garreg, oedd yn fach yn dod at y ddelw. Yn fach, yn fabi bach, y Methlem, yn sair yn Nazareth. Yn fach, yn wan, ond fe ddaeth ac fe dyfodd a chynyddu. Teyrnas nefoedd sydd yn debyg i'n hedyn bwstard, Breuddwyd, sydd lleiaf o'r hadau, ond mae'n tyfu, ac mae'n tyfu, ac mae'n mynd yn fawr. Mae fel syrdoes sydd yn lledaenu trwy'r cyfan. Mae'n mynd i lledaenu trwy'r ddaear. Mae'n mynd i fynd yn fynydd mawr trwy'r holl ddaear, y deyrnas sydd gydag ef. I ni'n canu, ydyn ni, dim ond unwaith y flwyddyn i ni'n canu, neu cwpl o weithiau y flwyddyn i ni'n canu. Piti am hynny. Mae'n hyfryd y geiriau hyn. Tywysog tang nefedd. Wna'n deiar o'r diwedd. Gwneud ar y geiriau hyn. Tywysog tang nefedd. Cyfeiriad fyna at fachgen doeth Eseia yn dyfed. A'r llywodraeth bydd ar ei ysgwydd e. Tywysog tang nefedd. Wna'n deiar o'r diwedd. Yn eilwyd gyfanedd i dim ynen, dan goron ei Duw. Yn brodyr i'w gilydd, drigolion y gwledydd, cawn rodio yn hafddydd yn nef. Bydd e'n ddydd o haf bob dydd. Wel, dim fel yn haf ni, ond fe bydd e'n haf bob dydd, bydd dim cymylau yn y deyrnas yma. Bydd e fel haf, ein disgwyl yn Salem i ganu'r anthem, dechreuwyd y Methlem, mae ef. Ac o'n i'n meddwl wrth baratoi am yr emyn arall, y carol arall
i ni'n canu, sydd yr un mor dda nac ofnwch blant Sion. Fe welir ddiwiolion, a'i gynnau'n dra gwynion i gyd. Yn lan wedi canu, yng ngwerthfawr waed Iesu. Dyma beth sydd yn digwydd i'r bobl sydd yn y deyrnas yma. Fe fydden nhw'n lan, fe fydden nhw wedi cael eu canu. Maint fyw beiddin y byd, yn ryddion o'i cystydd, dim argyfyngau pryd ni, yn canmol ei hardwydd, yn cario hardd balmwydd, bob un, mewn teyrnas, uwch deir, fel hael yn dra hawlgar, heb garchar, na galar, na gwyd. Dim carchar. Crisnogion nawr yn cael eu carcharu, bydd dim carchar fyna. Na galar, bydd dim colli anwyliau pryd ni yn y deyrnas yma. Na gwyn, dim poen yn y deyrnas yma. Fe ddaeth i sefydlu teyrnas. Fyddwch chi yno, ffrindiau? Dyna'r cwestiwn. Fyddwch chi yn y deyrnas yma? Fydda i yn y deyrnas yma? Y deyrnas uwch ddeiar yma. Byddwch chi yna, bydda fi yna, yn rodio yn hafddydd, yn nef. Neu y byddwn ni'n cael ein chwalu yn y ddelw. Sut allwn ni fynd i'r deyrnas yma? Wel, fe ddwedodd un o'r Pwritaniaid gynt, dwi'n credu, rhywbeth fel hyn am y nefoedd. Cyn i ni fynd i mewn i'r nefoedd, mae'n rhaid i'r nefoedd fynd i mewn i ni. Mae hwnna'n wir am y deyrnas hefyd. Cyn i ni mynd mewn i'r deyrnas, mae'n rhaid i'r deyrnas fynd i mewn i ni. Ffrindiau, ydy'r deyrnas wedi mynd mewn? Ydy ni wedi mynd mewn i'r deyrnas? Mae'n bosib, chi'n gweld, oherwydd mae'n deyrnas fewnol, mae'n deyrnas ysbrydol. Rhyw ddydd fydd hi'n weledol, rhyw ddydd fydd hi'n deyrnas ar y ddaear ac yn y nefoedd, yn y llanol, yn ddaearol fel petai. Ond nawr, mae'n deyrnas ysbrydol. A meddwl Iesu Grist, oedd ieithyr eich gen i chwi drachel, ni ddichon dyn weled teyrnas nefoedd. Mae rhaid i chi gael eich ail eni. Oedd ieithyr eich troi, ach gwneithir fel plant bachau, nid ewch chi mewn i deyrnas newydd, mae rhaid yn troi. Dyma'r ffordd i mewn. Mae rhaid ceisio deyrnas yma. Ceisiwch yn gyntaf. Deyrnas Dduw. A'i gyfiawnder ef. Ydyn ni wedi ceisio y deyrnas yma? Wel, mae amser wedi mynd. Gaf i jyst roi'n gloiawn y pedwerydd gwirionedd i chi o hyn. A dyma'r pedwerydd pen i chi. Mae modd cael datgyddiad Duw a gwneud dim byd ag ef. Mae modd clywed datgyddiad Duw dim newid yn y byd ac yn ddifrifol. Ni'n gallu clywed datgyddiad Duw. Gobeithio ni'n clywed datgyddiad Duw yma bob sydd. Ni'n gallu clywed rybyddion Duw. Ni'n gallu clywed apeliadau Duw. Ni'n gallu clywed fod pob un sydd yn ymwneud yn mewn dyn yn unig yn mynd i gael ei chwalu rhyw ddydd. Ni'n gallu clywed fod modd i ni cael ein derbyn yn heyrnas nefoedd ac eto wneud dim byd a hynny. Dyw ddim yn cael iot o newid yn ein bywyd. Fel Nebuchodonosor. Ffrindiau, mae'n cymaint yn ein capeli sydd fan hyn. Dyma'r peryg i ni hefyd. Dim plygu, dim edifarhau, dim newid. Dim mynd ato fe. Nid mynd at Iesu Grist a gofyn am cael dod i'w deyrnas e. Gobeithio nad yw hynny'n wir, falle fod e yma o rai yn gwrthod fel Nebuchodonosor. Dim effaith.
Dyw arwyddo gras ein i gyd i ymateb. Beidio oedi. Beidio cymryd y pethau yn ganiatol. Ond i roi ein calon iddo fi. Amen. Gawn ni orffen trwy gyd ganu